أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Alhamdulillah, tuan-tuan yang dikasih sekalian, bertemu sekali lagi kita dalam siri kuliah ataupun tazkirah online ini. Dan alhamdulillah menyambut satu bulan, yaitu bulan yang paling mulia dalam semua bulan-bulan Islam yang dikatakan bulan Ramadan. Jadi pada hari ini, insyaAllah pada kali ini juga kita akan menceritakan tentang kelebihan-kelebihan bulan Ramadan. Tujuannya apa, tuan-tuan? Tujuannya supaya menjadi pendorong pada kita, untuk lebih tekun, untuk lebih bersungguh-sungguh dalam mengamalkan ibadah puasa ini dalam bulan Ramadan, insya-Allah. Mudah-mudahan saya dan tuan-tuan semua dipanjangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala umur untuk kita dapat lagi melaksanakan ibadah Ramadan ya pada kali ini, insya-Allah ya. Sebelum itu mari kita memahami apakah pengertian puasa. Puasa dari segi bahasa maknanya menahan diri. Dari segi istilah maknanya menahan diri daripada melakukan perkara yang membatalkan puasa, bermula dari terbit fajar shadiq hingga terbenam matahari yang disertakan dengan niat. Kata ulama, terbit fajar shadiq itu maknanya ialah masuknya waktu subuh, ya. Masuknya waktu subuh. Maka ketika itu kita diwajibkan menahan diri daripada melakukan perkara yang membatalkan puasa, ya, hingga terbenam matahari. Kemudian untuk berniat puasa ini ada dua cara ataupun dua kaedah. Yang pertama, berniat puasa untuk esok hari. Yang kedua, niat puasa untuk sebulan penuh. Jadi kalau kita nak niat puasa untuk sebulan penuh, niatnya, bacaannya begini, lafaz niatnya ya. Nawaitu shauma syahri ramadana kullihi lillahi ta'ala. Ya. Nawaitu shauma syahri ramadana kullihi lillahi ta'ala. Maksudnya, sahaja aku berpuasa keseluruhan pada bulan Ramadan kerana Allah Ta'ala. Untuk niat esok hari, maknanya niat esok hari ini setiap malam wajib kita berniat untuk puasa Ramadan esok hari. Maka lafaz niatnya ialah nawaitu shauma ghadin an adai fardi syahri ramadana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Nawaitu shauma ghadin an adai fardi syahri ramadana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Artinya, ajak aku berpuasa esok hari pada bulan Ramadan tahun ini kerana Allah Ta'ala. Apa hikmah? Hikmahnya kita berniat puasa Ramadan untuk sebulan penuh adalah, hikmahnya andai kata pada malam itu kita terlajak tidur, tak sedar, tak sempat sahur. Bukan setakat tak sempat sahur, bahkan terlupa niat pada malam hari. Kerana untuk puasa Ramadan wajib berniat pada malam hari, ya, mengikut mazhab Syafi'i. Kecuali
puasa sunat. Boleh berniat puasa pada siang hari dengan syarat belum lagi makan dan minum, ya, dan melakukan perkara-perkara yang membatalkan puasa. Ya, alhamdulillah ya. Itulah hikmahnya, ya. Jadi untuk selamat bagi mereka yang selalu kadang-kadang tak dapat bangun, eloklah pasang niat terus untuk sebulan penuh, ya. Seperti mana yang kita telah sebut. Elok juga rasanya kita belajar bagaimana bacaan doa ketika hendak berbuka puasa, ya, untuk kita memperolehi pahala dapat pahala sunat berdoa ketika hendak berbuka puasa. Doanya bagaimana? Seperti yang tertulis ini, iaitu Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftarutu birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftarutu birahmatika ya arhamar rahimin. Maknanya, ya Allah, keranamu aku berpuasa, denganmu aku beriman, kepadamu aku berserah, dan dengan rezekimu aku berbuka puasa, dengan rahmatmu ya Allah, Tuhan yang maha pengasih. Ya, alhamdulillah. Sentiasalah amalkan doa ini sepanjang bulan Ramadan. Bacalah doa, ya, bersama dengan keluarga, insyaallah. Amin. Sebagai seorang muslim yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, eloklah kita mengetahui apakah syarat sah berpuasa. Syarat sah berpuasa itu yang pertama mestilah orang Islam. Oleh kerana itu, orang yang bukan Islam tidak diwajibkan berpuasa. Yang kedua, berakal. Oleh kerana itu, orang gila yang tidak siuman, maka tidak ada kefarduan padanya untuk berpuasa. Yang ketiga, mestilah berniat. Maknanya orang yang menahan makan dan minum tetapi tidak berniat untuk berpuasa, maka tidak sah puasanya. Yang keempat, mestilah mumayyiz. Yakni mumayyiz ini maknanya ialah orang yang telah boleh membezakan mana yang buruk, mana yang baik, ya. Kemudian yang kelima, hendaklah suci daripada haid dan nifas, khususnya untuk wanita sahaja. Kemudian yang keenam, hendaklah menahan diri daripada melakukan perkara-perkara yang dapat membatalkan puasa sejak daripada terbit fajar shadiq hinggalah terbenam matahari. Kemudian saudara-saudari yang dikasihi sekalian, hendaklah juga kita mengetahui rukun puasa, ya. Rukun puasa itu ada 5. Yang pertama sekali niat, yang kedua menahan diri daripada makan dan minum, yang ketiga menahan diri daripada memasukkan sesuatu pada rongga tubuh badan dengan niat serta di dalam keadaan sedar bahawa ianya sedang berpuasa, walaupun sedikit, bermula daripada keluar fajar, yakni terbit fajar, sehinggalah terbenamnya matahari. Yang keempat, menahan diri daripada melakukan persetubuhan. Dan yang kelima, menahan diri daripada memuntahkan makanan dengan sengaja. Inilah rukun puasa. Kemudian kita pelajari lagi tentang perkara yang dapat membatalkan ibadah puasa, ya. Yang pertama, makan dan minum dengan sengaja. Ini semua sudah sedia maklum. Makan dan minum dengan sengaja pasti membatalkan puasa kecuali terlupa. Terlupa ataupun orang jahil, umpamanya seorang yang mu'allaf yang baru masuk Islam,
tiba-tiba hari pertama Ramadan dia makan sebab dalam keadaan tak tahu, itu dimaafkan kata ulama. Ataupun orang yang Islam, memang dah Islam asalnya, cuma terlupa. Sebab kebiasaannya setiap pagi dia akan sarapan, makan minum. Tiba-tiba pagi itu, satu Ramadan, dia datang ke dapur, dia makan dalam keadaan tidak sengaja. Maka ini kata ulama tidak membatalkan puasa. Yang membatalkan puasa, makan dan minum dengan sengaja. Yang kedua, memasukkan sesuatu ke dalam rongga badan dengan sengaja sekalipun sedikit, ya. Setengah daripadanya seperti menelan kahak setelah ia keluar sampai had lahir, iaitu had lahir tu maknanya makhraj ha, ya. Ha atas langit-langit kita tu, dan seperti najis tahi sembelit yang telah tertonjol keluar kemudian masuk balik, itu pun batal. Ataupun seperti cacing, ya, yang keluar daripada dubur seorang yang berpuasa, kemudian cacing itu pun masuk balik, pun batal puasa. Tetapi kata ulama, menelan air liur sendiri yang suci daripada benda-benda lain seperti sisa makanan, maka tidaklah batal puasanya, ya. Ini air liur yang bersih sahaja. Sebaliknya, jika dikeluarkan air liur itu kena pada bibirnya atau bercampur dengan benda yang lain seperti makanan yang ada di celah-celah gigi, tiba-tiba ditelannya, maka batallah puasanya. Demikian juga tiada batal puasa jika termasuk air kumur-kumur atau air sedut ke hidung yang tidak melampau-lampau, ya, maka tidaklah batal puasa, ya. Tidak melampau-lampau lah, sikit sahaja tanpa sengaja, ya. Seterusnya yang ketiga, muntah dengan sengaja. Muntah dengan sengaja sekira-kira keluar sesuatu dari dalam perutnya sampai ke had lahir. Lahir ni kawasan mulut kita tu lah, had lahir tu, maka batallah puasanya, muntah dengan sengaja. Adapun muntah yang tak sengaja, tak dapat dikontrol, kemudian termuntah, maka itu tidak membatalkan puasa. Seterusnya yang keempat, gila. Gila sekalipun satu lahzah, ya, satu lahzah sebentar pun dalam keadaan dia berpuasa, maka akan dapat membatalkan puasa. Kemudian yang kelima, bersetubuh di siang hari. Ini semua sudah sedia maklum, terbahas lagi. Bahkan orang yang bersetubuh di siang hari ini akan dikenakan denda, ya, kifarah, ya. Seterusnya, berbuka sebelum sampai waktunya. Berbuka puasa sebelum sampai waktunya pun dapat membatalkan puasa. Contohlah, masuk waktu maghrib pukul 6.15, contoh, ya. Tiba-tiba pukul 6:10 dia dah berbuka puasa, sedangkan belum masuk waktunya. Kemudian yang keberapa? 7, ya. Yang ketujuh, mengeluarkan air mani dengan sengaja. Mengeluarkan air mani dengan sengaja maka batal puasa. Mengeluarkan air mani dengan sengaja batal puasa. Adapun andai kata terkeluar air maninya dengan sebab mimpi, tidaklah batal puasanya. Ataupun dia merenung atau menilik seorang wanita atau perempuan hingga keluar maninya, ya, tidaklah membatalkan puasa. Adapun keluar air mazi, ya, pun tidak membatalkan puasa. Air mazi, ya, bukan air mazi ini dia keluar bukan sebab disengajakan, tetapi seperti naik syahwatnya ketika memikirkan, merenung, menilik wanita, ya, maka keluar mazinya, pun tidak membatalkan puasa.
Hanya perbuatan mengeluarkan air mani dengan sengaja sahaja yang dapat membatalkan puasa. Kemudian yang ke-8, datang darah haid ya bagi wanita ya, maka batallah puasanya walaupun darah haid itu sedikit sahaja pun batal puasanya. Yang ke-9 ya, ke-9, datang darah nifas dan wiladah. Dia lebih kurang haid jugalah. Darah nifas dan darah haid lain, darah nifas lain, tapi maknanya kedua-dua ni kalau ia datang maka batal puasa. Darah nifas sekalipun selepas gugur seketul daging atau sebuku darah, kerana darah nifas itu sebahagian dari darah haid juga yang telah berkumpul dalam rahim, maka batal puasa. Kemudian yang terakhir ya. Yang terakhir murtad ataupun keluar daripada agama Islam, maka batal puasanya. Inilah perkara-perkara yang membatalkan ibadah puasa. Ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ada 10 perkara yang dapat membatalkan puasa Ramadan. Kemudian saudara-saudari yang dikasihi sekalian, ada 2 perkara di antaranya yang kalau kita lakukan dalam bulan Ramadan ini, maka kita akan dapat pahala sunat ya. Yang pertama sekali, menyegerakan berbuka puasa. Ini hadis ya yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari Muslim. Rasulullah bersabda, manusia itu akan sentiasa berada dalam kebaikan selagi mana mereka menyegerakan berbuka puasa. Yang kedua, berbuka dengan kurma, buah kurma ya. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbuka sebelum menunaikan salat dengan beberapa biji kurma basah. Jika tiada kurma basah, maka baginda berbuka dengan beberapa biji kurma kering. Jika tiada kurma kering, maka baginda berbuka dengan beberapa teguk air. Ya. Hadis yang lain yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud juga, kata Nabi, apabila salah seorang daripada kamu berbuka, maka berbukalah dengan kurma kering. Jika tidak mendapatinya, maka berbukalah dengan air. Hadis riwayat Imam Abu Daud. Alhamdulillah, seterusnya sebagai penutup, kita dengar beberapa potong hadis yang tentang menceritakan kelebihan bulan Ramadan ini. Moga-moga saya dan tuan-tuan saudara-saudari sekalian dapat manfaat bersama, insya-Allah. Abu La'ith meriwayatkan dalam kitab ini, nama kitab ini Tanbihul Ghafilin, dengan sanad hadis ini daripada Abu Hurairah radhiyallahu an berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan khabar gembira kepada sahabatnya dan bersabda. Kata Nabi pada sahabatnya, "Qad ja'akum syahrul Ramadan, syahrun mubarakun." Dan hingga akhir ayat dalam bahasa Arab itu kita terjemahkan bahasa Melayunya. Telah tiba kepadamu bulan Ramadan, bulan yang berkat. Allah mewajibkan kepada kamu berpuasa. Dalam bulan itu terbuka pintu-pintu syurga dan tertutup pintu-pintu neraka jahim. Dan dibelenggu syaitan-syaitan yang jahat. Juga di bulan itu ada Lailatul Qadar yang nilainya lebih baik dari 1000 bulan. Lailatul Qadar khairun min alfi syahr. Kita selalu dengar kan? Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Maknanya malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Malam itu bila? Tidak ada siapa yang tahu, ya. Tapi kebiasaannya kata ulama, ya,
kebiasaannya dia berlaku di 10 akhir bulan Ramadan di malam-malam yang ganjil. Kata ulama, Ramadan, dari Ramadan hingga ke Ramadan yang akan datang, kata ulama, dan haji hingga ke haji yang akan datang, dan Jumat ke Jumat yang akan datang, dan sembahyang ke sembahyang yang akan datang lainnya adalah menjadi penebus dosa-dosa yang terjadi di antaranya selama ditinggalkan dosa-dosa yang besar. Subhanallah. Ya. Kata ulama, orang yang mengerjakan haji, contoh, ya, kemudian naik haji lagi, maka Allah akan hapuskan dosa yang di antara haji itu dengan haji itu. Artinya haji setahun sekali, ya. Ramadan hingga ke Ramadan yang akan datang pun setahun sekali. Allah akan hapuskan dosanya, jadi penebus dosa. Kemudian mengerjakan sembahyang Jumat ke Jumat yang akan datang, selama seminggu itu pun Allah akan hapuskan dosa sebab ia menjadi penebus dosa. Ya, melainkan jika ia mengerjakan dosa-dosa besar. Kalau ia tinggalkan dosa-dosa besar, insya Allah dosa-dosa kecil itu Allah akan ampunkan. Kemudian Sayyidina Umar Al-Khattab, ya, radhiyallahu an, kebiasaannya bila telah tiba bulan Ramadan, maka berkatalah Sayyidina Umar, ahlan wa sahlan ya Ramadan, selamat datang bulan Ramadan, yakni bulan yang akan membersihkan kami, sebab Ramadan ini semuanya baik, puasa pada siang harinya dan bangun pada malamnya, dan sedekah dalam bulan ini sama dengan seolah-olah berbelanja dalam perjuangan jihad fi sabilillah. Kemudian Abu Hurairah radhiyallahu an berkata, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadis ini selalu kita dengar pada bulan Ramadan. Kata Nabi, man shoma ramadana wa qamu imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Ya, maksudnya, siapa yang puasa pada siang harinya dan bangun pada malam harinya karena iman dan mengharap pahala jaminan Allah, maka diampunkan baginya dosa-dosanya yang telah lalu. Kemudian ada hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang mana Allah berfirman, semua amal anak Adam, ya, semua amal anak Adam dilipat gandakan dari 10 sampai 700 lipat ganda, kecuali puasa. Maka puasa itu untukku, kata Allah, dan aku yang akan membalasnya. Ia meninggalkan syahwat, makan dan minum karenaku, dan puasa itu sebagai perisai, dan untuk orang yang berpuasa itu dua kegembiraan. Untuk orang berpuasa itu dua kegembiraan. Kegembiraan yang pertama ialah ketika menghadapi saat berbuka puasa, dan yang kedua ialah gembira kelak bila bertemu kepada Tuhannya di hari kiamat. Kemudian Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, andaikan hamba-hambaku itu mengetahui kebesaran rahmat yang turun di bulan Ramadan, niscaya umatku akan menginginkan supaya Ramadan itu 1 tahun penuh. Kalau kita nih, kata Nabi, kalau kita tahu kelebihan Ramadan ini, maka kita akan meminta, umat Nabi akan meminta, manusia itu akan meminta umat Nabi ini supaya Ramadan itu setahun penuh. Ya. Lalu kata Nabi, lalu ada orang, hadis ini ya, hadis ini menceritakan, lalu ada orang dari Khuza'ah bertanya, ya Rasulullah, ceritakanlah kepada kami apa yang terkandung di dalamnya, yakni dalam bulan Ramadan ini. Maka sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya surga itu dihias pada bulan Ramadan tiap tahun
Maka bila tiba pertama bulan Ramadan, berdesir angin dari bawah arasy, maka bernyanyilah daun-daun pohon syurga. Lalu keluar bidadari untuk melihat keadaan itu. Lalu mereka berdoa, "Ya Tuhan, berilah untuk kami dalam bulan ini suami dari para hamba-hambamu yang menyenangkan, juga mereka yang senang dengan kami. Maka tiada seorang yang puasa melainkan akan dikawinkan dua bidadari yang di dalam kemah dari permata yang berlubang, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala. Dan bidadari yang tetap berada dalam khemah-khemah, dan tiap bidadari memakai 70 pakaian yang masing-masing berbeza-beza warnanya, sebagaimana juga diberi 70 macam minyak yang harum, dan untuk tiap bidadari satu tempat tidur dari yakut merah dianyam dengan permata. Dalam tiap tempat tidur 70 bantal dari sutra yang berkilauan. Tiap wanita mempunyai 70 pelayan. Ini semua untuk tiap hari ia berpuasa selain amal-amal yang lainnya. Subhanallah. Ya. Maka kata Nabi, ketika bulan Ramadan tiba, maka berkatalah para bidadari, "Ya Tuhan, berilah untuk kami dalam bulan ini suami dari para hamba-hambamu yang menyenangkan." Bidadari memohon pada Allah, "Wahai Tuhan kami, berilah pada kami di bulan ini suami." Kerana bidadari ini, untuk pengetahuan tuan-tuan sekalian, tertulis di dadanya nama suami-suami mereka di dunia ini. Bidadari di surga itu tidak pernah disentuh pun oleh siapa, melainkan nanti di akhirat akan disentuh oleh suami-suaminya yang berada di bumi ini. Dan tanda-tanda orang itu bakal beristrikan bidadari ialah mereka yang berpuasa di bulan Ramadan dengan penuh sungguh-sungguh, dengan iman yang sungguh-sungguh, dan bangun malam bertahajud malam. Maka bidadari berkata, "Ya Tuhan kami, berilah kami suami-suami dari kalangan orang yang berpuasa." Maknanya suami-suami yang menyenangkan. Subhanallah. Kerana bidadari itu berada dalam kemah-kemah. Kemah-kemah yang cantik, ya. Kemah-kemah dari surga yang cantik. Yang kemah itu dibuat daripada permata yang berlubang, ya. Kemudian bidadari itu juga diberi 70 macam minyak harum, minyak wangi lah yang harum. Dan untuk tiap bidadari satu tempat tidur dari yakut yang merah. Dianyam dengan permata yang indah. Dalam tiap tempat tidur 70 bantal pula. Subhanallah. Daripada buat sutra yang berkilauan. Kemudian tiap wanita mempunyai 70 dayang-dayangnya. Pelayan tu dayang-dayang lah bidadari ini. Ini semua untuk setiap hari bagi manusia orang mukmin yang berpuasa di bulan Ramadan. Subhanallah. Hadis yang terakhir kita baca sebagai penutup untuk kelebihan bulan Ramadan ini. Sebenarnya banyaklah kelebihannya. Kita baca yang terakhir lah. Hadis yang terakhir. Hadis ini diriwayatkan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib, ya, radhiyallahu an. Ya. Dia kata sebenarnya Umar bin Al-Khattab mengadakan jemaah sembahyang tarawih itu kerana hadis yang ia dengar daripadaku, yakni daripada Sayyidina Ali lah katanya. Mereka bertanya, "Ya Amirul Mukminin, apakah hadis itu?" Maka jawab Sayyidina Ali radhiyallahu an, "Saya telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya di sekitar Arasy ada tempat yang bernama Hadiratul Qudsi, dari nur cahaya, yang dibuat daripada nur cahaya. Di situ banyak malaikat yang tidak terhitung banyaknya, kecuali yang mengetahui Allah sendiri yang mengetahuinya. Mereka beribadah tidak berhenti-henti, walau sesaat pun. Maka bila tiba malam Ramadan, mereka memohon izin pada Allah untuk turun ke bumi dan beribadah bersama anak Adam. Maka turun mereka tiap malam ke bumi untuk sembahyang bersama anak Adam. Maka siapa yang disentuh oleh mereka itu,
menyentuh mereka berarti ia telah mendapat bahagia yang tidak akan menderita kesusahan atau celaka selama-lamanya. Maka mendengar hadis ini, Sayyidina Umar bila dia mendengar keterangan hadis itu lalu berkata, kata Sayyidina Umar, kamilah yang berhak untuk itu. Lalu ia mengumpulkan orang-orang ramai untuk melakukan sembahyang tarawih dan menegakkannya. Maka Sayyidina Umar dan para sahabat di sebelahnya, mereka ni fastabiqul khairat. Mereka ni berlumba-lumba dalam membuat kebajikan. Berlumba-lumba dalam membuat kebajikan. Asal mendengar hadis Nabi Muhammad SAW yang baik-baik, mereka berlumba-lumba. Mereka bersungguh-sungguh. Bersungguh-sungguh untuk beramal. Bersungguh-sungguh untuk membuat kebajikan dan kebaikan untuk bekalan mereka di akhirat. Sedangkan kita sudah maklum bahawa sahabat-sahabat ini di antara Sayyidina Umar adalah di antara orang yang telah dijamin Nabi masuk surga. Tapi mereka masih lagi bersungguh-sungguh beribadah, merebut pahala, mencari ganjaran kelebihan bulan Ramadan. Pahala yang berlipat kali ganda. Yang mana kata ulama berdasarkan hadis Nabi Muhammad SAW, orang yang mengerjakan ibadah sunat seperti sembahyang sunat, pahalanya seperti dia mengerjakan sembahyang fardu. Ya, kalau kita mengerjakan sembahyang sunat, pahalanya seperti orang mengerjakan sembahyang fardu. Subhanallah, ya. Banyak kelebihan lah yang kita dapat, dan kelebihan yang terbesar sekali ialah malam Lailatul Qadar. Malam Qadar ialah malam yang 10 terakhir, kata ulama, dia berlaku, yaitu malam-malam yang ganjil, yaitu malam 21, 23, 25, 27, 29. Kebanyakannya kata ulama, Lailatul Qadar akan turun di malam itu. Kebanyakannya dan kebiasaannya. Adakah dia turun di malam yang lain? Wallahu alam. Mungkin juga, ya. Tapi kebiasaannya kata ulama di 10 akhir bulan Ramadan. Sebab Nabi Muhammad SAW tidak pernah meninggalkan iktikaf di 10 akhir bulan Ramadan pada bulan Ramadan, ya. Iktikaf di masjid artinya beribadah kepada Allah SWT. Jadi tuan-tuan yang dikasih sekalian, marilah kita sama-sama merebut peluang untuk beribadah di bulan Ramadan. Sebenarnya banyak hadis-hadis lain tentang kelebihan bulan Ramadan, tapi setakat ini saja yang dapat kita terangkan. InsyaAllah mudah-mudahan dia dapat memberi manfaat pada kita, dapat memberi manfaat pada kita semua, supaya kita bertambah sungguh-sungguh beribadah pada Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah. Ahlan wa sahlan ya Ramadan. Sekian. Yang benar itu datang kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang salah disilap itu datang dari kelamaan nafsu saya sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.